Wel, bore yma, dyn ni yn darllen allan o Ioan penod 6. Os oes ddim Beibl gyda chi, mae yna cwpl i gael yn y cyntedd ar y ffordd i mewn. Allwch chi croeso mynd i nôl un. Dyn ni yn Ioan penod 6 ac adnod 22. A byddwn ni'n darllen hyd net adnod 68. Ioan penod 6, adnod 22. Tranoeth, sylwodd y dyrfa oedd wedi aros ar ochr arall i'r môr na fi ond un cwch yno. Gwyddent nad oedd Iesu wedi mynd i'r cwch gyda'i disgyblion, ond ei bod wedi hwylio ymaith ar ei pennau hunain. Ond yr oedd cychod eraill oedd Tiberius wedi dod yn agos i'r fan lle roedd yn bwyta bara ar ôl i'r arglwydd roi diolch. Felly, pan welodd y dyrfa nad oedd Iesu yno, na'i ddisgyblion chwaith, aethent hwythau i'r cychod cyn hwylio i Gapernaum i chwilio am Iesu. Fe cawsant ef yr ochr draw i'r môr, ac meddant wrtho, Rabai, pryd deithos di yma? Atebodd Iesu hwy, yn wir rwy'n dweud wrthych, yr ydych chi'n ynghysio i, nid am i chi weld arwyddion, ond am i chi fwyta'r bara a chael digon. Gweithiwch nid am y bwyd sy'n darfod, ond am y bwyd sy'n para i fywyd tragwyddol. Mab y dyn a rydd hwn i chwi, oherwydd arno ef y mae Duw y Tad wedi gosod sel ei awdurdod. Yna gofynasant iddo, beth sydd rhaid i ni wneud i gyfiawnhau'r gweithredoedd a fynd Duw? Atebodd Iesu, dyma'r gwaith a fynd Duw, eich bod yn credu yn yr un mae ef wedi ei anfon. Os felly, meddant wrtho, pa arwydd a wneud i ni gael gweld a chredu ynot? Beth fedri di ei wneud? Cafodd ein hynafiad fanna i fwyta yn yr enealwch, fel mae'n ysgrifenedig, roddodd iddynt fara o'r nef i'w fwyta. Yna dywedodd Iesu wrthynt, yn wir rwy'n dweud wrthych, nid Moses sydd wedi roi'r bara o'r nef i chwi, ond fy nhad sydd yn rhoi i chwi y gwir fara o'r nef. Oherwydd bara dewyr hwn sy'n disgyn o'r nef ac yn rhoi bywyd i'r byd. Dywedasant wrtho ef, Syr, ro'r bara hwn i ni bob amser. Meddai Iesu wrthynt, my fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ato fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yn y fi. Ond fel y dwedais wrthych, yr ydych chi yn fy ngweld ac eto nid ydych chi'n credu. Bydd pob un y mae'r Tad yn rhoi i mi yn dod ato fi, ac ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ato fi. Oherwydd rwyf wedi disgyn o'r nef nid i wneud ewyllus fy hun, ond ewyllus yr hwn a'n hamfonodd i. Ac ewyllus yr hwn a'n hamfonodd i yw hyn. Nad wyf i golli neb o'r rhai mae ef wedi rhoi i mi, ond fy mod i'w hatgyfodi yn y dydd olaf. Oherwydd ewyllus fy nhad yw hyn, bod pob un sy'n gweld y mab ac yn credu ynddo i gael bywyd tragwyddol, a bydda fi'n ei atgyfodi ar y dydd olaf. Yna, dechreuodd yr Iddewon rwgnach amdano, oherwydd iddo ddweud, my fi yw'r bara a ddisgynodd o'r nef. Onid hwn, meddent, yw Iesu fab Joseph, yr ydym ei adnabod ei dad a'i fam. Sut y gall ef ddweud yn awr, o rwyf wedi disgyn o'r nef? Atebodd Iesu hwn, hwy, peidiwch â grwgnach ymhlith eich gilydd, ni all neb ddod ato fi heb i'r Tad am hanfono fi ei dynnu, a bydda fi'n ei atgyfodi yn y dydd olaf. Y mae'n ysgrifenedig yn y proffwydi, fe gant oll ei dysgu gan Dduw. A mae pob un a wrandawodd ar y Tad ac addysgodd ganddo yn dod ato fi. Nid bod neb wedi gweld y Tad ac eithio'r hwn sydd oddi wrth Dduw. Mae hwnnw wedi gweld y Tad. Yn wir rwy'n dweud wrthych, y mae gan y sawl sy'n credu fywyd tragwyddol. My fi yw bara'r bywyd. Bwytaodd ein hynafiad y manna yn yr anialwch ac eto buont farw, ond dyma'r bara sy'n disgyn o'r nef mwyn i rwy'n gael bwyta honno a pheidio marw. My fi yw'r bara bywiol hwn a ddisgynodd o'r nef. Caiff pwy bynnag sy'n bwyta o'r bara hwn fyw am byth, a'r bara sydd gen i fi i'w roi yw fy nghnawd, a'i roi a wnaf dros fywyd y byd. Yna, dechreuodd yr Iddewon dadlen dair a'i gilydd gan dweud, sut y gall hwn roi ei gnawd i ni i'w fwyta? Felly dywedodd Iesu wrthynt, yn wir rwy'n deud wrthych, oni fwytewch gnawd mab y dyn ac yfed ei waed, ni bydd gennych fwyd ynoch. Y mae gan y sawl sy'n bwyta fy nghnawd i ac yn yfed fy ngwaed i fywyd tragwyddol, a bydda fi'n ei atgyfodi yn y dydd olaf. Oherwydd fy nghnawd i yw'r gwir fwyd, am gwaed i yw'r gwir ddiod.
A mae'r sawl sy'n bwyta fy nghawd i ac yn yfed y gwaed yn aros yna fi a minnau yn ddo yntau. Y tad byw am hanfono fi, ac rwy fi'n byw oherwydd y tad. Felly'n union bydd y sawl sy'n fy mwyta i yn byw oherwydd unnau. Dyma'r bara a ddisgynnodd o'r nef. Nid yw hwn fel bara a fwytawodd yr hynafiaid, buant hwy farw. Caiff y sawl sy'n bwyta'r bara hwn fyw am byth. Dwedodd Iesu y pethau hyn wrth ddysgu yn y synagog yng Nghapernaum. Wedi iddynt ei glywed, meddai llawer o ddisgyblion. Geiriau caled yw rhain, pwy all wrando arnynt. Gwyddai'r Iesu ynddo ei hun fod ei ddisgyblion yn grwgnach am ei eiriau, ac meddai wrthynt. A yw hyn yn peri tramgwydd i chi? Beth yntau os gwelwch fab y dyn yn esgyn i'r lle roedd o'r blaen? Yr ysbryd sy'n rhoi bywyd, nid yw'r cnawd yn tycio dim, a mae'r geiriau yw fi'n ei llyfaru wrthych yn ysbryd ac yn fywyd. Ac eto, y mae rai ohonoch sydd heb gredu. Yr oedd Iesu yn wir yn gwybod o'r cychwyn pwy oedd y rhai oedd heb gredu a phwy oedd drinau bredychau. Dyna pam meddai, y dwedais wrthych na allai neb dod ato fi heb i'r tad peri iddo wneud hynny. O'r amser hwn, trodd llawer o ddisgyblion yn ei hole a pheidio mwyach a mynd o gwmpas gydag ef. Yna gofynnodd Iesu'r 12, a ydych chwythau hefyd efallai am fy ngadael? Atebodd Seimon Pedr ef. Arglwydd, at bwy yr awn ni, y mae geiriau bywyd tragwyddol gen i ti. Amen. Wel, mae rhywun sy'n byw yn ein tŷ ni, and they shall remain nameless fel dwi fel arfer yn dweud, wedi datblygu catchphrase mae'n dweud yn ddiweddar. Mae o'n dweud, dwi'n chlwglyd. A mae hwn fel arfer, nid amser mae o'n llwglyd go iawn, ond amser mae eisiau snac. Yn aml mae'n dweud, dwi'n chlwglyd pan mae o wedi gorffen i swper, wedi gadael tipyn ar ôl, a rwy'n 5 munud wedi pasio, dwi'n chlwglyd. Wel, mae'r dorf bach, mae'r dorf sydd gen i heddiw, chydig bach, yn debyg i'r llais bach sy'n dweud, dwi'n chlwglyd. Mae yna pryd o fwyd o'i blwydd yn nhw, ac maen nhw eisiau profi y snac unwaith eto. A byddwn ni'n gweld sut maen nhw, mae'r dorf wedyn yn ymateb yn anghywir yn ychwanegu i'r arwyddion mae Iesu yn ei gwneud. Dyna ni'n gweld sut mae'r Iddewon yn grwgnach. A wedyn yn olaf, nawn ni edrych ar sut i osgoi i fynd yn llwglyd go iawn. Mae'n darlleniad ni yn Ioan 6, a mae'n dechrau gyda'r pobl yn dod at Iesu. A'r cyd-destun ein hanes ni ydy porthu'r 5,000, jyst cwpl adnodau cyn lle oeddwn ni'n dechrau. Mae 5,000 o ddynion heb gyfri y merched a'r plant wedi dod, a maen nhw wedi profi Duw yn bwydo nhw oherwydd roedden nhw yn llwglyd, roedden nhw ar fin trengi oedd un o'r efengylau yn dweud. A mae Iesu yn gwneud gwirth. Mae 5 torth a 2 bysgodyn yn cael ei luosogi fel bod pawb efo digon o fwyd yn ei boliau. A wedyn, mae Iesu a'r disgyblion yn croesi y llyn. Mae'r disgyblion yn croesi mewn cwch, ond mae Iesu yn mynd on foot fel bethau, yn cerdded ar draws y tonau yn ganol y môr. A felly, mae'r bore yn dechrau, a mae y dorf yn mynd, hold on, welwn ni'r disgyblion yn mynd mewn i cwch ac yn croesi. Mae dal cwch ar ôl, ond dyw Iesu ddim yma. Lle mae wedi mynd? A maen nhw yn chwilio amdano fo, a maen nhw'n ffindio fo wedi croesi y llyn. Maen nhw wedi profi rhywbeth arbennig, ac maen nhw eisiau mwy. Dwi'n siŵr bod ni yn deall hynny. Ar ôl ni blasu rhywbeth neis, ar ôl ni profi rhywbeth da, dyn ni eisiau i weld o eto. Dwi'n siŵr os chi byth wedi gwylio gêm o chwaraeon. Ar ôl i rhywbeth da ddigwydd, dyn ni'n gweld replay ar ôl replay ar ôl replay. Ni'n gweld gol, a dyn ni'n gweld o 7 ongl gwahanol. Di pobl byth yn gallu cael digon o gweld rhywbeth da yn digwydd. Dwi'n cofio pan o'n i'n iau, dath ffilm Yr Hobbit allan. Ac oedd y cinema ar y pryd yn digwydd bod oedd rhyw 2 bunt am tocyn. Ac es i weld y ffilm cyntaf yna 6 o weithiau o fewn y pythefnos cyntaf.
Alla ddim comentio'r gweddill y gyfres, ath bach lawr yr all ar ôl hynny. Ond nes i fwynhau y ffilm cyntaf yna, gymaint o weithiau, nes i weld o sawl gwaith. A falle, ydych chi wedi cael y profiad hyn, ydych chi yn prynu, chi'n mynd i'r garage, chi'n llenwi efo petrol am, mae paced bach o dewiswch eich hoff fferins, a family share pack, chi'n cymryd un ohonyn nhw. Mae hwnna'n eitha neis, ynddo? Chi'n cymryd un arall. Ac erbyn i chi gyrraedd nôl at y family, does dim lot o sharing ar ôl i wneud. Ych chi wedi bwyta pecyn i gyd. Pan dyn ni'n profi rhywbeth dyn ni'n mwynhau, dyn ni eisiau profi fo eto ac eto ac eto. Di'r Beibl ddim yn dweud wrthyn ni sawl un o'r 5,000 neu'r 5,000 o ddynion a'r merched a'r plant oedd gyda nhw oedd gafodd eu bwydo sydd wedi wneud y siwrna yma i ffindio nhw. Ond mae digon i nodi na'r un pobl sydd yna. Mae'r dorf wedi teithio a wedi ffindio nhw. Maen nhw'n dod at Iesu a maen nhw'n gofyn am wyrth arall. Sylwch ar y ffordd maen nhw'n dweud. Maen nhw'n edrych a maen nhw'n dweud, welon ni'r cwch yn gadael, ond doedd y ti ddim yno. Sut wyt ti yma? Maen nhw'n pysgota i weld, beth oedd y wyrth nes ti wneud? Sut nes ti groesi? Mae'n rhy bell i ti gerdded rownd, so sut wyt ti wedi cyrraedd yr ochr hyn heb fod cwch wedi bod? Ac yn anffodus, dyma y cwestiwn anghywir. Wedi profi rhywbeth anhygoel, wedi profi rhywbeth yn dod allan o ddim, maen nhw'n dal i ffocysu ar y gwirth daearol. Dydy hwn ddim fel y replay pêl-droed. Dydy o ddim fel y minstrel. Dydy o ddim fel just rhywbeth neis dyn ni'n profi. Mae hwn yn rhywbeth gwahanol. Dwi'n siŵr bod chi falle wedi profi rhywbeth fel eclipse neu falle chi wedi profi meteor shower neu rhywbeth anhygoel falle chi wedi gweld y Northern Lights neu rhywbeth anhygoel felly. Pan mae o'n gorffen, nid yr un ymateb ydych chi'n cael nag un. Nid, dwi eisiau gweld hwnna eto. Dwi eisiau gweld hwnna unwaith eto. Nid, oedd hwnna wedi gorffen yn rhy fyr. Yr ymateb dyn ni'n cael wrth weld rhywbeth rhyfeddol sydd tu hwnt i'r cyffredin ydy, waw. Falle bod chi'n profi chills yn mynd lawr eich cefn chi. Falle bod eich tingles, falle bod chi'n cofio rhywbeth chi wedi gweld yn barod a chi'n profi chydig bach o'r chill hynny rwan. A dyn ni'n gweld ymateb fwy priodol gan y disgyblion. Just yn yr hanes rhwng y bwydo a'r hanes ni heddiw, pan oedd Iesu wedi cerdded allan at y dŵr, cerdded ar y dŵr at y disgyblion oedd mewn trafferthion ar y llyn. Mae Iesu'n cerdded at y dŵr yn gostegu'r storm. Mae Efengyl Matthew yn dweud wrthyn ni beth oedd ei ymateb nhw. Ac wedi iddynt ddringo i'r cwch, gostegodd y gwynt. Chi'n sylwi adnod fan hyn, yna addolodd y rhai oedd yn y cwch gaif gan ddweud, yn wir, mab Duw wyt ti. Chi'n gweld, maen nhw wedi gweld gwirth, maen nhw wedi gweld rhywbeth anhygoel yn digwydd, a maen nhw wedi gweld rhywbeth sydd tu hwnt i'r myndein, tu hwnt i'r patrwm arferol. Maen nhw wedi gweld yr un arbennig, y wir perffaith yw. Maen nhw wedi cael rhyw cipolwg ohono fo, a maen nhw yn ei addoli fo, yn wir, mab Duw wyt ti. Ac yn ôl at y dorf, mae Iesu yn gweld eu cwestiwn nhw. Sut ti wedi cyrraedd ochr hyn y llyn? Nid ydych chi'n gofyn y cwestiwn iawn mae Iesu'n deud. Dylsa nhw fod fel y disgyblion. Maen nhw wedi profi, wedi bwyta bara sydd wedi dod allan o ddim. Maen nhw wedi profi rhywbeth anhygoel yn digwydd. A beth ydw i ymateb nhw? Dwi'n chlwglyd. Dwi eisiau rhywbeth neis arall i fwyta. Dwi eisiau gweld magic trick. Dwi eisiau gweld gwirth arall yn digwydd. Na, be ddylsyn nhw'n wneud ydy edrych ar yr un sydd wedi gwneud y wyrth. Waw, mae hynny'n anhygoel. Yn wir, mab Duw wyt ti. Y patrwm yw, ni'n gweld gwirth, ni'n rhyfeddu at allu Duw. A ni'n gallu bod chydig bach yn styfnig i hyn yn dydyn. Ni'n gallu gweddio am rhywbeth, ni'n gallu gweld ateb i weddi. Ac eto, dydyn ni yn sydyn yn gallu anghofio. Dydyn ni'n anghofio rhoi clod i Dduw am y wyrth. Dwi wedi bod yn defnyddio y gair gwyrth, a dwi'n siŵr falle ydych chi'n gyd yn gwybod beth dwi'n sôn am, miracle, rhywbeth magical bron o bod yn digwydd, lle mae rheolau cyffredin y byd yn cael ei troi ben i weired. Ond nid dyna'r gair mae'r Efengylau yn defnyddio fel arfer. Ar gyfer y gweithredoedd hyn, mae'r gair arwydd yn cael ei ddefnyddio. Dros y flwyddyn diwetha, dwi wedi dechrau mynd am jogs. Dwi'n dechrau rhedeg chydig bach.
Un o'r pethau dwi'n mwynhau ydy'r sense of adventure chi'n cael yno. Dwi fel arfer yn mynd ar ôl y plant mynd i gwely, a mae lot o'r amser dwi'n rhedeg mae nosi neu wedi mynd yn dywyll. Felly fi ar head torch yn rhedeg lawr rhyw ffordd bach anghysbell yn rhedeg trwy rhyd, rhyw ffôd, neu rhyw afon bach yn trwy iard fferm. A'r ffordd gorau i ffindio y llwybrau dwi'n hoffi mynd ar ydy ffindio public footpaths. Mae lot ohonyn nhw yn underused. Na i ddweud hwnna fel gair bach sy'n mwy. Mae lot ohonyn nhw wedi tyfu drosodd eitha dipyn. Ond mae synwyr o excitement i fi pan dwi'n mynd rownd a gweld y dyn bach yna sy'n cerdded fel hyn ar ochr y postyn yn dweud i lawr ffordd yna. Ac yn aml wrth i fi fynd yn y car sylwi, mae yna llwybr arall gallu fynd lawr ffordd yna. Byddai'n mynd ar Google Maps a trio gweithio allan. Os mae'n dechrau fan hyn, mae'n dod allan ar y pen yna. Dyma pa mae'r iaith arwydd yn cael ei ddefnyddio. Mae o'n pwyntio tuag at rhywbeth. Dydy'r arwydd ddim yn rhywbeth yn ei hun, mae o'n cyfeirio tuag at rhywbeth. Os edrychwn ni ar eiriau Iesu, dyn ni sylwi ar y patrwm, adnod 26. Yn wir rwy'n dweud wrthych, yr ydych chi'n fy ngheisio i, nid am i chi weld yr arwyddion, ond am i chi fwyta'r bara a cael digon. Mae'n dweud, da chi wedi gweld y weithred wirthiol hwn. Bwyta y bara gwirthiol yma. Gweithiwch nid am y bwyd sy'n darfod, ond am y bwyd sy'n para i fywyd tragwyddol. Mab y dyn a rhydd hyn i chwi. A mab y dyn yw'r ffordd mae Iesu'n ffordd penna mae Iesu'n cyfeirio at ei hun. Mab y dyn a rhydd hyn i chwi. Oherwydd arno ef y mae Duw Tad wedi gosod seil ei awdurdod. Mae o'n pwyntio at ei hun. Maen nhw wedi methu yr arwydd. Maen nhw wedi cerdded ar hyd y llwybr a ddim wedi gweld o. A mae Iesu'n dweud, fi oedd o'n pwyntio tuag at mab y dyn a rhydd hyn i chi. A mae'n dweud, gweithiwch am y bywyd sydd i fara tragwyddo. Mae'n ddigon clir. Edrychwch ar mab y dyn. Fi yw'r un sydd wedi gwneud y gweithredoedd a fynd yw. Sori, fi yw'r un mae'r arwydd yn pwyntio tuag at. A mae pawb yn gallu deall hynny a mynd adre. Ond ei ymateb nhw yw hyn. Gofynasant iddo, beth sydd rhaid i ni wneud mwyn cyflawni'r gweithredoedd hyn? Maen nhw wedi methu'r marc unwaith eto. Mae Iesu'n dweud, mab y dyn a rhydd hyn i chwi. Felly, beth sydd angen i chi wneud pan mae rhywun rhoi rhywbeth i chi? Ydych chi yn gweithredu? Ydych chi yn gweithio'n galed amdano fo? Na, mae'ch dwylo allan i dderbyn y rhodd. Ond mae'r dorf yn gweithio, yn gofyn beth yw'r pa weithredoedd sydd rhaid i ni wneud. A dyma yw hyfrytwch yr Efengil. Does dim gweithred dyn ni'n gallu wneud nag oes. Does dim byd dyn ni'n gallu wneud mwyn sortio ein safbwynt ni o flaen Duw. Yn Porthu'r 5,000 mae Iesu yn edrych ar nhw, mae roedden nhw fel defaid heb y fugail. Yn debyg i plant bach, toddlers, yn cael ei gadael adre ar ben ei hun. Does dim gobaith gyda nhw, does dim gallu gyda nhw i wneud yn rhywbeth trosi hynny. A mae'r Beibl yn mynd ymlaen i ddisgrifio nhw fel pobl sydd ddim yn adnabod Iesu, fel rhai sy'n feirw yn eich pechodau. A dydy pobl marw ddim yn gallu gwneud rhyw lawer. A dyma pan mae cwestiwn y dorf yn methu'r marc. Maen nhw'n cymryd eu bod nhw yn gallu palu ffordd eu hunain allan o'r twll. Os da ni jyst yn gritio'n danedd ni a trio chydig bach yn galetach, trio'r set newydd o weithredoedd bydd Iesu'n rhoi i ni, falle bydd hynny'n ddigon i ni profi'r bare tragwyddol hwn. Falle bydd hynny'n ddigon i ni lwyddo mewn ffordd dydy'r miloedd o flynyddoedd o Israeliad wedi llwyddo cyn hynny. Falle, os trio ni'n super galed, tro hyn, maybe this time we'll do it. Does dim gobaith i ni straffaglu i wella'n hunain. Dyma pam mae ateb tyner Iesu yn foddio i'r enaid. Dydy ddim yn mynd yn frustrated, dydy ddim yn troi at nhw ac yn mynd fel byddwn ni'n mynd, come on! Mae o'n dweud, dyma'r gwaith a fynd yw, eich bod yn credu yn yr un a'i anfon. Mae'n troi at nhw, defnyddio'r iaith maen nhw'n gofyn, pa weithred sydd rhaid i ni wneud, a dydy ddim yn dweud, chi'n smor dwp, just, Mae'n troi at nhw ac yn mynd, dyma'r gweithred, eich bod chi'n credu yn yr un sydd wedi anfon.
mae e mor refreshing yn wynebu pobl sydd yn experts yn methu'r pwynt ac mae'n mor amyneddgar gyda nhw. A dylse hyn ddim fod yn surprise ni. Dyma yw'r Duw da ni'n gweld trwy gydol y Beibl. Dyma pan mae Colosied 1 yn sôn am hwn yw delw'r Duw anweledig, y cyntaf anedig o'r holl greadigaeth. Roedd Iesu, pan oedd o'n cerdded ar y ddaear, yn dangos i ni natur Duw, yr anweledig wedi ei wneud yn weledig. Felly, dio ddim yn surprise i ni pan dyn ni'n gweld Iesu yn gweithredu'r un ffordd a Duw. Duw llawn amynedd tyner sy'n dod ato ni, just fel oedd yn yr Hen Testament i gyd. Dydy o ddim yn trin Israel fel mae pechodau nhw'n heiddi, ond yn raslon yn croesawu nhw nôl tro ar ôl tro ar ôl tro ar ôl iddyn nhw cefnu ac addoli duwiau ffals. Ond pan maen nhw'n galw allan â nhw, mae'n clywed eu cri ac yn ateb eu gweddi. A mae jyst werth eistedd a meddwl am hynny am chydig bach yn dydi, i pondro amynedd a chariad Duw. Falle sipio paned o de a meddwl amdano, neu mynd am dro hir, neu mynd ar goll lawr i'r llwybr fferm yn pendroni y pethau hyn. Trigarog a graslawn i'r arglwydd, yn araf i ddigio a llawn cariad ffyddlon. Ac eto, mae'r dorf yn methu deall. Maen nhw'n mynd eto ac eto yn gofyn i Iesu i roi arwydd iddyn nhw. Just yn union yr un peth yr oedd Moses wedi gwneud. Maen nhw wedi anghofio'r ffaith bod Iesu newydd roi arwydd iddyn nhw. Mae o'n newydd gwneud gwirth anhygol oedd yn pwyntio at ei hun, yn darparu bara gwirthiol a'r pysgod yn yr un ffordd, sydd yn profi ei ddwyfoldeb ei hun. Cofiwch y dyn bach y public footpath, mae'n pwyntio at y ffordd a'r antur. Ond mae'r dorf fan hyn, maen nhw'n debyg i rywun sydd wedi gweld arwydd yn deud lan y môr i lawr ffordd hyn. A maen nhw wedi rywsut ffindio'u ffordd lawr at y traeth. Maen nhw'n edrych yna, clywed y tonau, y dŵr yn mynd dros eu traed, nhw'n mynd. Lle mae'r traeth yma? Maen nhw'n methu sylwi ar beth sydd reit o'i flaen nhw. Maen nhw'n sefyll o flaen y Duw sydd mewn cig a gwaed yn dweud bod nhw'n llwglyd lle mae llond plat o fwyd o'i blaenau nhw. Maen nhw'n sefyll yna a maen nhw'n yr un a sybrydodd y ser mewn i fodolaeth. Newydd profi'r wyrth hynny. Ac eto, maen nhw'n gofyn profa pwy wyt ti. A mae Iesu unwaith eto yn raslon ac yn amyneddgar yn troi ac yn dweud, my fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ato fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Mae popeth da chi'n chwilio amdano i gael yno fi. Iesu yw'r bara o'r nedd sy'n lleddfu pob awydd sydd gyda ni. Halleluia. Mae'r ras yn newydd pob dydd. A diolch arglwydd am gyfarfod ni lle yda ni. Diolch arglwydd am ddim disgwyl arno ni gyrraedd rhyw safon eto. Mae'n darparu bwyd i ni yn rhad ac am ddim. Does neb sy'n bwyta'r bwyd yma'n llwglyd byth eto. Falle ydych chi'n sylwi yn yr efengylau bydd y rhan fwyaf o'r bobl sydd yn ymwneud gyda Iesu, ar wahân i ryw gwpl, yn dod o dras Iddewig. So maen nhw'n ethnically Jewish neu'n Hebreuwyr. Ond mae'r term Iddewon hefyd yn cael ei ddefnyddio. Sydd falle chydig bach yn confusing pam ydych chi'n ystyried oedd pawb yn Iddewon, pam ydych chi'n galw nhw'n Iddewon. Wel, mae fel arfer yn cyfeirio tuag at arweinwyr y bobl, y rhai bydd efo influence dros bywyd ddydd i ddydd y bobl cyffredin. A dyn ni'n gweld nhw'n popio fyny yn ein adnodau nesaf ni. Yn yr adnodau 22 i 40, dyn ni'n gweld y dorf yn ymwneud gyda Iesu. Ond o'r adnod 41 ymlaen, mae'n sôn am sut mae'r Iddewon wedyn yn ymwneud gyda nhw. Pan oedd y dorf yn dangos eu cam ddealltwriaeth trwy ofyn sut y gallen nhw heiddi'r rhodd oedd Iesu'n ei roi, mae'r Iddewon yn dechrau grwgnach am hynny. Adnod 41, yna dechreuodd yr Iddewon grwgnach. Mae dad yn hoffi wneud sŵn dastardly o maen nhw'n dechrau cwyno yn gritio'u dannedd yn flin pan maen nhw'n dweud. Ac yn adnod 52, dechreuodd yr Iddewon ddadlen dair. Ers canrifoedd, roedd pobl Dduw wedi bod yn aros am yr un sydd yn mynd i ddod. Yr un sydd wedi cael ei addo ers
addac efa, yr un oedd yn mynd i sathru pen y sarff, yr had sydd wedi cael ei addo i Abram, disgynydd Dafydd oedd yn mynd i eistedd ar yr orsef yn dragwyddol. Ac i fod yn onest, mae'r iddewon hyn, arweinwyr y bobl, maen nhw wedi gwneud job weddol dda yn cadw llygad allan am yr un sy'n mynd i ddod. Maen nhw'n sylweddoli ar nifer o bobl sydd yn honni i bod nhw'n feseia. Ac maen nhw'n mynd, actually, na, dwi ddim yn meddwl bod ti'n iawn. Maen nhw wedi mynd yn rhyw fath o experts yn sylweddoli hynny. Ond, yn anffodus, yn fan hyn maen nhw'n syrthio'n bryn. Pan mae'r wir Meseia yn dod, maen nhw yn ei wrthod o hefyd. Yn lle edrych ar arwyddion Iesu a gweld ar beth oedd yn pwyntio, mae'r iddewon hyn yn neidio'n syth i grwgnach. Dyn nhw ddim yn pwyso am mesur ac yn ystyried honiadau Iesu yn ôl yr hyn maen nhw'n wneud, maen nhw'n dechrau grwgnach yn syth, i cwyno a chynnen yn ei hyd. Dydyn nhw ddim yn hyd yn ystyried gall Iesu fod yn fab Duw. Maen nhw'n mynd yn negyddol yn syth. Os edrychwn ni ar llif y sgwrs, mae'n mynd ychydig bach fel hyn. Paraphrase yw hwn, so cymwch o gyda pinch o halen. Mae'r dorf yn dweud, gawn ni fwy o'r bara, dyn ni'n chlwglyd. A mae Iesu'n dweud, mae gyda fi rhywbeth gwell na'r bara. Bywyd tragwyddol, a fi sydd yn ei roi. Be sy'n rhaid ni wneud i gael y bara hyn? Does dim rhaid chi wneud unrhyw beth, just credu yna fi. Please, ni eisiau gweld rhywbeth special yn digwydd. Dwi eisiau gweld bara o'r nef. Iesu, fi yw'r bara hwn. Dwi wedi dod o'r nef. A wedyn ei ddewon, preposterous. Ti'n yn cael dweud y fath beth hyn. Dim ond Duw sydd yn cael dweud pethau fel yna. Rhaid i pawb sy'n credu yna fi dod yn rhan o hynny fi. Mae'n defnyddio'r iaith bwyta y fy nghrawd a yfed fy ngwaed. Nid bara wyt ti. Sut gallwn ni fwyta ti? A fi. Maen nhw'n mynd yn syth i rwgnach ac i ffrio. A maen nhw'n grwgnach ac mae hynny'n achosi nhw i fethu allan ar y peth fwyaf anhygoel sydd wedi bod. Fel dyn ni sôn yn barod, Iesu yw wir adlewyrchiad o pwy yw Duw. Duw ei hun yn gwisgo cig a gwaed. Digwyddodd hynny am 30 neu 35 faint bynnag o flynyddoedd, yn ddim llawer. Dros amser i gyd, mae yna ffenest bychan tra roedd Duw ei hun ar y ddaear. A dyma nhw'n sefyll wyneb yn wyneb a hynny. Am yr un maen nhw wedi bod yn ôl bob sôn yn cadw llygad allan ac yn chwilio amdano o'r holl amser. Ond na, maen nhw'n gosod ei hun yn ei erbyn a nid dyna y lle ydych chi eisiau bod. Peidiwch a bod fel hyn. Peidiwch a gwrthod bara ffres sydd o'ch blaen. Peidiwch a bod fel ci bach yn bwyta'r brwsion a oddi ar y llawr. Dyn ni eisiau bwyta y bara ffres. Derbyniwch fywyd, derbyniwch fara. Ac mae'n drist darllen adnod 61. Gwydda Iesu ynddo hun fod ei ddisgyblion yn grwgnach am ei eiriau. Mae llawer o ddilynwyr Iesu sydd wedi gweld llawer o rhyfeddodau, gweld yr arwyddion o beth mae Iesu'n gwneud. Maen nhw'n penderfynu dilyn Iesu am ychydig, ond maen nhw'n pwyso am mesur a maen nhw'n penderfynu not for me. Mae disgwyliadau am beth mae bod yn disgybl yn golygu yn cael ei herio fan hyn. Dydy o ddim yn bwyta prydau gwirthio o 3 gwaith y dydd. Mae'n costio rhywbeth iddyn nhw. Mae adegau lle mae cost cymdeithasol yn dod am ddilyn Iesu Grist. Mae'n mynd yn groes i beth mae'r iddewon eisiau. Y rei oedd yn gosod diwylliant y culture setters yn y cyfnod hynny. Bydd rhaid ymrwymo i'r Iesu. Bydd rhaid cymryd rhan o'i farwolaeth a'i ddilyn yn llwyr. Mae'n syml i ddilyn Iesu. Di yna ddim yr un peth a bod yn hawdd. Di ddim yn dweud bod o'n easy. Mae'n syml i ddilyn o. Does dim disgwyl i ni ennill ei ffordd a heiddi yn ffordd tuag ato fo, dim ond credu yn y newyddion da. Mae'n rhodd hollol rhad ac am ddim i unrhyw un. Ac eto, mae goblygiadau. Mae'n galw ni i codi ein croes bob dydd, i farw ein pechodau ni, i farw i'r pethau dyn ni eisiau gwneud, i garu eraill yn aberthol, i sefyll yn gadarn dros y ffydd, i rannu gydag eraill pan gall olygu fod yn perthynas ni yna byth yr un peth eto. Ydy'r gost werth o i ni? A mewn difrif calon, mi eisiau ystyried hyn. Oherwydd os nad ydych chi'n credu bod o werth o, wel beth yw'r pwynt? Mae cwestiwn hyn,
y cwestiwn yn cael ei godi gan Iesu i'r disgyblion. A mae'n gofyn i Seimon Pedr, a mae ateb o yn resounding. Am unwaith, yn y darlleniau ni heddiw, dyn ni'n cael ateb cywir. Atebodd Seimon Pedr ef, arglwydd at bwy y rawn ni y mae geiriau bywyd tragwyddol gen i ti. I ble allwn ni fynd? Dyn ni wedi profi yfed y dŵr bywiol, bwyta'r bara sy'n ein lloni ni'n llwyr. Dyn ni wedi gweld yr arwyddion hyn, a dyn ni rhyw ffordd wedi gweld ychydig o beth mae'r arwydd yn ei bwyntio. Falle nid ond o rhan maen nhw'n gwybod, ond maen nhw'n mae Pedr yn dal yn sownd i'r hyn mae wedi gweld. Duw anhygoel o amyneddgar, yn raslon, yn llawn cariad sy'n estyn i law ac yn ein caru ni. Maen nhw wedi profi'r cariad sydd tu hwnt i bob cariad arall. Sut allai fynd yn ôl ar ôl hynny? Dyn ni'n gweld hyn yn tystiolaeth bywyd y disgyblion, a dwi'n meddwl mae hwn yn un o'r tystiolaethau mwyaf pwerus sydd gyda nhw. Mae'r plant yn edrych ar y disgyblion a gweld eu hanes beth ydyn nhw'n wneud. Ond mae hanes ôl Beiblaidd, traddodiad yr eglwys, ydy bod bron iawn bob un o'r 12 disgybl wedi dilyn Iesu hyd at farwolaeth erchyll dim ar y groes. Rhai o'n nhw wedi cael eu croeshoelio, rhai wedi croeshoelio ben i weired, ond bob un ohonyn nhw bron iawn wedi cael eu merthyru o achos ffydd. Maen nhw wedi gweld beth oedd Iesu'n gwneud, beth oedd Iesu'n ei gynnig a mynd, waw, mae hwnna'n werth i fi ddilyn, mae'n werth i fi roi fy mywyd cyfan i wneud hynny. Sut ydyn ni'n gwneud hynny felly? Sut ydyn ni yn dweud yr un peth â Pedr? Wel, yn ein tŷ ni, nid yn unig dwi'n rhedeg, ond dwi'n person yprysi dros ben. Mae bara ffres yn cael ei goginio bob dydd. Na, just joke. Fi'n taflu cynhwysion mewn i'r bread maker, a mae bara ffres yn dod allan bob yn ail dydd. A'r problem gyda hyn ydy, wel, dydw ni bon byth yn gorffen yr hanner orla o'r torth. So, mae yna rhyw sleisen bach fel hyn ar ôl o'r bara. A pan mae'n dod at wneud tost, a mae rhywun yn gofyn, dad, wneud i wneud rhywbeth i fi? Byddai'n torri darn o bara, a byddai'n sneakily defnyddio'r hen bara, chos dwi ddim eisiau gwastraffu bwyd. Ond mae yna rhywun arall sydd yn y tŷ ni, who shall remain nameless, unwaith eto, yn mynnu dechrau ar y torth newydd cyn bod yr hen hyn wedi gorffen. Maen nhw eisiau bwyta y bara ffres bob dydd. A dwi yma i ddweud iddo chi, gwnewch chi yr un peth. Dwi ddim yn sôn am gwastraffu bwyd, ond dwi'n sôn am yn ysbrydol. Peidiwch â setlo am yr hen ddatguddiad dyn ni'n cael o air Duw. Ewch yna yn ffres bob dydd. Dyro i ni heddiw ein bara o 2 ddiwrnod yn ôl. Nage, dyro ni heddiw ein bara beunyddiol, y bara sydd angen i ni ar gyfer heddiw. Peidiwch â setlo am yr hen ddatguddiad o air Duw, plymiwch bob dydd i ddymderodd i air, i sylwio rhywbeth newydd o ras a chariad Duw. Rhyfeddwch yn ei greadigaeth, sylwch ar sut mae'r coed yn symud, sylwch ar yr awyr, y ser, yr haul, y llwyr, a gwelwch rhyfeddod gweithredoedd gwirthiol anhygoel y creawdwr Dduw. Sut mae patrwm ei greadigaeth, patrwm deilen hyd yn oed yn dangos ei ddoethineb. Pan byddwch yn gweddio, gweddiwch yn dair. Ewch i waelod eich enaid i gyfeirio at Dduw. Gweddiwch nes bod chi yn gweddio. Torwch drwyodd yn onest gyda Duw. Does dim pwynt perfformio o'i flaen, mae'n gweld pob peth. Rhannwch be sy'n trafferthu a'ch brifo chi. Cyflwynwch be ydych chi'n meddwl am ei Dduw. Hyd yn oed os ydych chi'n meddwl, dylsych chi ddim. Mae Duw eisiau gwybod. Profwch dydd ar ôl dydd ar ôl dydd y bara beunyddiol. Peidiwch â bod yn barod i setlo gyda ffydd o blynyddoedd yn ôl. Peidiwch â grwgnach a chweryla. Maent yn dwy'n llawenydd ac yn tynnu sylw o'r hyn sy'n bwysig. Ac aroswch gyda Iesu. I ble arall allan ni fynd? Ti sydd gyda geiriau bywyd. A ni weddio a canu i orffen. O arglwydd Dduw, dyn ni'n diolch dy fod ti yn dyner, yn hael ac yn llawn cariad. Dyn ni'n diolch dy fod ti yn estyn ato ni a bod croeso i ni dderbyn ti. Dyn ni'n diolch arglwydd dy fod ti yn galw ni i dy ddilyn di
ac arglwydd ar ôl i ni profi rhyfeddwch o pwy wyt ti, sut allan ni beidio a gwneud hynny. Arglwydd bydd gyda ni, llenwa ni gyda'r ysbryd glân, dyn ni'n gwyddio yn enw Iesu Grist. Amen.